Por lo general los dientes tienen surcos, tienen cúspides y esos son como unos cerritos. Cuando yo veo a un paciente que todas estas zonas es completamente plana, flat, quiere decir que él durante la noche está haciendo este trabajo y al hacer esto lo que hace es que vuelve todas estas superficies completamente planas. Y es muy fácil de determinarlo de esa manera. Entonces ahí es donde uno le recomienda al paciente o encuentra al paciente con dientes quebrados. El paciente no tiene caries, no tiene ningún síntoma y de pronto se le rompe un diente. Es por lo mismo, por el mismo hábito de estar bruxando, de estar haciendo este movimiento, rompe el diente y lamentablemente va a terminar en un tratamiento más complejo.